Hari ko suusuuji yimɓe ni. Awa ɗum ɗo no foori. Ifo a wata chéri wonde aran ka. Anda mi sanne ha jugo mi amata. Wata. Ɓayo bagan ɓeto to lammi mi fayde. Ala, fuɗɗike. Tama won fuɗɗike, ndaare ɗum ɗo. Mimi ko ɗo feri wona ndaareede ɗum. Moƴƴa no yimi mo ndaareede, fuddulaagu ɗum. Ko ɗe yalla wona kiri daari golle ma. Andi, o moƴƴinata salade hannde. Hiɗa mari jelu? Ko buuɗi kanti ɗin yiɗa. Iɗa anda, a sa iɗa buuɗi ka. Hee, lema ɗin fof ko jelu marɗa. Min de, min l'argent mon combat. Awa, jooni no yaltinno ko marɗa ko. Parce que dama tarde ka gane shi. Mi annduno. Ɗum ɗo, ya mbuuɗa ala haala to mo gooto. O ñaama ɗin mbuuɗi ɗo. Sa yimɓe ɗo yawan haala retraite. Tan mi jiɗi ƴetta 200 000 adda jonna oɗo 100 000. Awo, awo. Mi anndataa ko ɗi. So yettike ɗin mbuuɗi. An ƴetta 200 000 jonna jaɗi kadi 100 000. Ah, ok, voilà. Parce que ko 200 000 ko ɗum, mais sella ɗi mi fota. Mi fottaade. En fotata, kere honno ɓuruɗaa lan? An ka jooni ko mi gorko. Wallaahi. Ay, gorko. An ande kada heɓi ko ɗaynira juɓɓen ko ɓaawo kuur. Kono an artira 500 000 ɗi ngal. Artira 500 000. Yee. O andi. O andi ɗum alaa hakkunde men. An da heɓi no ɗaynira juɓɓen ko ɓaawo kuur. Kono yalti. Assalamu alaikum. Walaikum salam, baaba. Eyo, awa ɗo, miɗo yiɗi ɗum. Anndi si woni haa ko min. Ɗo yaadu ɗo ka. Min ɓay min Allah waɗi ɗo, o yee jooɗe. Jooɗe, min ngari miɗo yaade ka tawi goro am, mi wona toon no fof. Oh, minen min yiɗi ɗum ɗo nani. Awa, baaba. Ɗo, ɗo, si tawi ko ni, an Alfa Omar, ko an ɓuri marde problème. Teddina o. Hiɗa anndi min ko neene ɓe fof ko ɓiɓɓe am. Awa, ɗo on soɗike haala, haala, haala. Min awata baabi. Awa, awa. Min ka ɗum weltude. Moƴƴay to. Wala d'accord, ɗum ɗon wela. Moƴƴay. Ko foti ɗo ɓuraaɗo. Kono piiji goo no toon. Ɗin duwaaka waɗeede, moƴƴaa few. Min ɗo non ɗo ɗiɗo ɗon fota no waɗi to am mi itti kare, ƴammi mi itti kare ɗo. Wallahi ko ɓay to. Ko ɓay tun o ɗo wasere mon heddinen ɗum ɗo. Ɓurata ɗo. Anndi so ɓurii ɗo. Ɗum ko mi wiya waɗa e retraite ji. Mi ala. Kono en seeɗa an kadi. Après a bippa elan kon. Aye, tan suudu ala. Ɗum de. Jooni ala e gital min tun mbuuɗi an en addoraade. Ay na anndi ko yahuɗaa ɗo, a yewtiti wo ɗo ngasa futu. O jooɗotaako e seeɗa. Mi sinno ɗum ɗo. An branche téléphone ma ɗum? Ɗin ko min branche ɗo ɗo. Message yaro ɗum, ɓe no yiɗi winda ko leydi. Hannde yiɗi yaa ñibbi e gooƴe. Ma, innere ente. Inne ente non noddirɗaa ko, parce que na yiɗu maa ko par amour. Ɗum tigi ko watta ɗum. Anna si wattaale noddiraa innere kun pay. Bébé na boobo. An non ka boobo an mi. Oye. Ñande kay ɗen nanan trésor, mon trésor. Trésor naa ko ko wona yareede ni, bonna hakkille ni. Machallah. Ndaari hiɗa yehi ñofi ton, patti ton, hay mi hay ko goɗɗum ɗon. Min mi faalaaka, min ko noddirɗaa ko yewtu ɗum yalta yo. Gentil. Hara non amo naati a feetinaayi, parce que hiɗa anndi ko min tun waawata ma wona ko ko. Ɗum musiɗɗo. Wowlu non miɗo jenti. Yo ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo am. Nani ka tuujo. Mi haali e nande ɗiɗi. Hara min miɗo sukii, miɗo anndi ko goreejo an tigi. Miɗo anndi piiji ko jiki kon. Ni, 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 ko woni. Sago no. Suka? Si a wattanaali hiila. Perte no. Parce que wulani bondude. Anndi, sa yi'i min tigi, Jalikatu darike yewtii lan fii Alfa Omar mo. Ɓe monike ko ɓay miɗo hooli mo. Si mi faami wi'uɗaa, Jalikatu suka no faalaa no muuti. Ko ɗum. On suka no fala murtinde, en plus kadi o bonnani on de. Ono. A yilan haalande ma lan innde a watta hiira e makko. Jalikatu mo an bonni reedu. Reedu ko siko wooturu. Ko deedi? Deedi ɗiɗi. Deedi ɗiɗi. Heɓani on suka. Kumpay ko. O bonni. Si a jaɓii non, wattan hiida e ɓiɗɗo maa. A jaɓaali. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A sintirgol go. Jalikatu. Tawi haa jooni o jombaaka. Ɗum o ɗo, ko jikku makko o wayi. Ko jikku makko o woni, o lanni borjude few. Abdi, an hiɗa anndi ɗi fof, hiɗa fanki ɗum, hiɗa, habbo lan mi han. Habbo lan hab. Tension ma. Na fii tension. Jalikatu no waawi ittude wonkii men wona e suudu wootu, nane ko min baaba makko surri mo. Kono ay, ko sike ɗiɗo piiji fof hatta mi wolana ma, parce que an si mi haalni ma hulɓinoona. Si mi haalni ma watta de. Tagaaɗo no heɓa ko faalaaka. Tawi lan haalande ma ko secret, ko parce que lan yiɗi ma woni lan yiɗu ma an kadi. Ma lawan on bude on duka ko mi fanka. Fiti a watta miila e makko. Quartier on fof, ɗo fof alaa mo alaa wolde ɗin, ko ɗum haalani. Ko ɗum haa jooni o heɓaali muuɗum. Ko kadi on jikku makko. Na minen jawridanno, menen joddidayno. Mi fiyan nan kadi accu. Cippi tension. Ay, la haalande man ɗo fof cippi tension ma. A faami? Kadi. Yalla an kadi. A nani? Tawono, fiyalla. A wullani? Oo. Wullo. Illa hiɗuma. Si on ɗo waɗima ɗum ɗo. A faami? Kono accu tun mi lanndoo mo. Secret. Kala ko waɗi mi, kanko wo, oɗa wo, onno. Alfu Maro, anndi Alfu Maro alaa problème. Nani? Nani? A jaɓi? A jaɓi. Wadde si Alla, eh? Kono noon fii ɗum. Allah jam. Ari en tigo aha. Ɗan waɗi ɓaŋantuɗo kay fof kan ari mbuuɗi ɗo haddana. Merci chérie. Ay, baaba, mi anndaa ko broche hombo ni. Paate, daroɗaano, mi huli. Hombo ɗaani? Hannde a yahaali golle? Ah. Kanko, min mi ari mi jooɗi. Sinno, yo walla ɗo ko min téléphone. Hombo ni? Kanko, grand on, ko garage to. Mais ma wonda yimɓe grand on? Basolo, ngam boto mi ala ka ko. Polo, na heɗi ma. Ah, min ɗo mi, si ngam boto ko mi ala, mi yawi. Na heɗi ma. Fami. Min grand on. Ko bin mo makko ko. Yo so la la. Après, grand on, ko min taɗo mi walla no, ko min ñaama plus 10 000 francs, grand on. Jalti ko lacci ko quoi. O fuɗɗinugol kanko ara ni, o ɓurna, o ɓura raasi quoi. Min non tawi raasi mi raasi o. E raasi mo jogiti o, tawi na goo ɗum quoi. Après, o disciplinani. Abbi, dari taw feewa, dari taw feewa, deƴƴinoɗaa. Ko kolno ma na waɗa ni, na waɗa ni. Kono won, aña maître ma on haɓu. Mais ngaba, ina andi grand on quoi. Yes. Naaduɗaa mo ka suudu. Mi beebini mo. Ɓaawo e kela, on ni jom sala, ni mi jom na riski, si, bravo, sala, ya, ko, ya, ya, ya. Ay, ñoom, ɓaawo, si, fanni, mi naandiri mo min kadi. Ete ma ko fuɗɗi diskutugol, min sornindiri ko ɗon kadi. Haala kam maayi. Paate ko, ko inɗaa ɗo fof a tansi, ko ɗum ɗo ko tawi ko ya yaw buyna maître ma. Jooni noon ko yaali mo. Mi naandiri mo. Eyi, parce que fiyaali mo quoi, fintino mo, mo. Aya maître ma, ko mbo doit jonnude ko ya mbuuɗi? Ko kanko doit jonnude mbuuɗi. E a barki. A barki mo. A barki.